I told you here that I have reliable information that balefwailisha Edgar Chagwa Lungu. This is not about Daliso. Forget about Daliso. It's not about Daliso. It is about Edgar Lungu. I had the information with my own intelligence. Nalikwata powerful intelligence ine. Iyandi nshilelandeni ba Hakainde Hichilema ilya yenu. Ine nalikwata intelligence yandi naine. And my intelligence informed me that mulefwaya ba Lungu. You want to drag Edgar Lungu into your mess. You want Edgar Lungu to launder your failures. You want to bring Edgar Lungu in discussion. You want Edgar Lungu to be verified, to be hated by the people. But listen to this, ba Hakainde Hichilema. Edgar Lungu cannot be hated. Edgar Lungu's activities and works can be clearly seen by people of Zambia. Balimona ifyacita. Nga imwe finshi mulecita? People are seeing also what you are doing. People are seeing what you are doing. And they will judge you by what you are doing. They will not judge you by what Edgar Lungu did. They will judge you by what you are doing. Your actions is what they will judge you on. Edgar Lungu, they will judge him on his actions. And at this point in time, ba Hakainde Hichilema, ndemyebako fye. Ndemyebako fye, I am telling you, you are messing it up. You are digging your own political grave, ba Hakainde Hichilema. You are digging your own political grave. You are digging your own political grave. You are digging your own political grave, ba Hakainde Hichilema. You are going down. Apa, you are going down. With Chilufya Tayali, without Chilufya Tayali, ba Hakainde Hichilema, imwe muleya panshi. You are going 5 feet under politically. You are going 5 feet under politically. Abo bonse abalemi bepo, but no, you are doing this, you know what, people love you. You are wasting your time, them here. You are gone, Imuba Mudala. You are gone. So what you are doing, ulya mulea mukusonsomba Edgar Lungu, ndamyeba lyonse, that mulaile telela. Mulaile telela. Na mwishiba Mudala. Nifefe kwati wapoko mwana kashi. Wapoko mwana kashi kumunobe. The stupid thing that you can do is to always be talking about the ex-husband. That is the most stupid thing that you can do. Nga wapoko mwana kashi wapoka gero wamuleta panganda. Nangu aba ni gero obe. Ero every day, iwe wala pali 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 ulia guy. Hey, so guy obe achani. Hey, wamona guy obe ulia. Hey, we don't do that. We don't do that. Nga wasenda nisho wasenda. Deal with that woman. Treat that woman well. Let that woman forget about that guy. Such that nga fashion but imwe for confirmation national ya kweudia. I don't even want to hear his name. Aba ume aba ishibo kubombe nchito. Ofo tuchitaifwe. Nga wasenda gelo. You make sure that nga balumbule shinada kwa ex. Umwana kasha sasuka. Imwe ishifana kuli mfweshinele. Nomba imwe ba Hakainde Hichilema. Ni mwa wana kuntanji. Mupitiro kuyo Edgar Lungu. Mupitiro kuyo Edgar Lungu. Mupitiro kuyo Edgar Lungu. Ubunga mwalunda Edgar Lungu. Eh? Amalaiti load shedding yo Edgar Lungu. Amalai nanikane fuel yo Edgar Lungu. Come on, Amdala. At which point are you going to stop and are you going to take responsibility? Eh? When are you going to be the president of this country? When are you going to be the president? Eh? Tamwashi number 1 year, you are getting to 1 year 5 months. Na nomba tamula shinincha mwa kateka. Na nomba you can't you tamwashi ninkisha mamdala. That's why turemyebera kukira new state house. Liminga makukira kwa state house fyala Africa. At oh okay ndi state house. Pantu apa au amdala. Apa mdala pa yeah feel bad mdala. Feel bad. So mwamona lelo mwachimufumya Edgar. Na lelanda the other day I was saying Edgar Lungu na ole fumako shan shan ule fumako. And you saw what happened today. He came out and people were just, you know, running to him, thorning, but they were just all over him. Eh? They were just all over him. Look at social media, the way it's breaking. Achifuma for how many hours? For how many hours? Twachifuma 10 koloko. By 2 hours, just within 2 hours. 2 hours ichalo chose nachitente lyashi lyonse lilife lya kwa Edgar Lungu. Edgar Lungu mulesonsomba. And in Damieva, I tell you that with your failures, you are surviving because Edgar Lungu is so gracious. Because if Edgar Lungu was doing politics, awa Hakainde Hichilema tetimupeka. Tetimupeka. If you are fishing, and what I'm telling you here, this is the truth. This is the truth. It's not about what, it's not about what. I am a concerned citizen. I am a patriot. I love this country. I want peace in this country. And I'm telling you, that man, ukula musonsomba sonsomba, mukaleta olwaisula omushi. Mwamfo ba Hakainde Hichilema. I don't know how I can say that in English, nshishiwe. But ndemyeba, ulya Edgar Lungu mulesonsomba, mukaleta olwaisula omushi. Mukaleta olwaisula omushi pa mudala wandi, namipapata. Ulya omunenu alimyeba. Ukweba ati nga olupiya mu government mwachecheta yafuma ati yo apa walibilepo 5 million wabika mutumba mukese njikata. Alilanda, alilanda. He has said it, and even today I spoke to him. I went to his house afterwards and he said it. He told me, he told us there with other people. He said, "Me, I am ready. I am ready for Hakainde Hichilema and all these investigative wings. Let them just come and say walibile 5 million apa nangu walibile tungwe. I'm ready for them. That's all I want. Instead of them following my children, instead of them following my wife, let them come straight to me." And even on this company, he said it. He told us clearly. He told us, I was not alone, there were other people. He said, "This company, the one who has been running it, it's Daliso. But I am behind Daliso." He said it. He said, "I'm behind Daliso because I was president. Daliso is the one that runs Tuma family businesses. He's the one who does them. And what we do, it is not in secret. We do it like anybody else. He has been doing it like anybody else." He was saying, "How can we fail to buy vehicles?" Even before I became president, I was a lawyer, I was a successful lawyer. I had many properties. He said it. And later on, I was a minister. And I became president. How can people be following me over vehicles? He knows, and we know, even like my intelligence told me, that it's not Daliso they want. It is Edgar Lungu. But fine, Wamdala, the issue that I'm telling you, ba Hakainde Hichilema, the issue that I'm telling you is that this is not the right time to start messing around with that man. Because that man so far, he stands shoulder high than you. Shoulder higher than you. Ichisungu bwino bwino. Edgar Lungu stands higher shoulders than you. Edgar Lungu's work can be seen. We were struggling and we thought we were suffering. And Zambians thought, no, twachula sana. When we were buying mealie meal at 130 kwacha, we said it's too much. Even you, ba Hakainde Hichilema, came in and said 130 is too much. I'm going to reduce mealie meal up to 30, up to 50 kwacha. You said it, ba Hakainde Hichilema. You said it. I'm going to reduce mealie meal up to 50 kwacha. When, during the time of Edgar Lungu, we were buying mealie meal at 130 kwacha. Imwe you came in, I'm going to sell mealie meal at 30 kwacha, at 50 kwacha. That's what you said. That's what you said. And today, ubunga ni shinga ni 200 kwacha. You have increased within this short time that you have been in power, you have increased ubunga by 70 kwacha, ba Hakainde Hichilema. When you were supposed to sell it at 50 kwacha, at least kanshi nga namubuweshako buli pali 70 kwacha. But you have added 70 kwacha to mealie meal. This is really bad. So this man, Surely is far much better than you. Nangu fye wingaba praise singer wa shani. What are you going to say pabunga? What are you going to say? What are you going to say pabunga? What has made the prices of mealie meal to go up to 200 kwacha if it's not bad governance? What has made it? Eh? What has made it? You are a mess of a government, and this is a fact. You can hate me, you can say whatever it is, but you are a mess, you are a disaster of a government. In every way. Even those who talk about free education, it's nonsense. It's 200 kwacha. And you have compromised the quality of education. It's so bad out there. You have messed up with your 200 kwacha. You have messed up things. From there, we can talk about number, even this fertilizer. We can talk about it. It was a mess. Corruption, full, full. Then we can talk about people getting paid. Now, people are not getting paid. In your government, people are not getting paid. Abantu balechula. Hakainde Hichilema, abantu balechula. So surely at this point in time, you cannot afford to be messing around with Edgar Lungu. He is the wrong person to be messing around with. Mess around with other people, mess around with us. But not Edgar Lungu. Not Edgar Lungu. It won't be nice. It won't be nice. Mukanjibukisha. Mukanjibukisha. Leave the man in peace. Because that man, if that man will come out, if that man comes out, 2 hours he came out. Just imagine, mwikaleko fye panono fye apo pene mwikele ba Hakainde Hichilema. I know you are watching. I know you are watching, Mamdala wandi. Apo pene fye mwikele fye. Mwikale fye kutumana fye panono fye so. Just think for a moment. Edgar Lungu says, "I'm going to have a rally in Heroes Stadium." Let's just challenge coffee. Just think, just imagine for a moment. Edgar Lungu, "I'm going to have a rally in Heroes Stadium." Just imagine that. Just imagine. Mukesheko, limbi tukesheko. Maybe tukesheko, tukesheko. Let's try. Edgar Lungu akakwateko rally. One rally. One rally. Let's try. Nga kuti mwaisuminisha pantu na bakapokola bakalatota nabo batuma tikabiye kateni bakalatota. They will be happy because even bakapokola, they were happier muli Edgar Lungu. They were happier. They are very sad. Bakapokola, they are very sad in your government. You have treated them so bad. Tamwakwatano oluse. The civil servants balechula. A lot of civil servants balechula. Mwalikele nokubapele debt swap. Inepali debt swap chalinkalipa. Ero muleba ati no, you'll be able to subtract it to make a deduction from your pension. Which one? Ubufi bweka bweka fi. Mythomania, ubufi. Ebwafya fe imwe you think that you can run a country mubufi. You cheated. You cheated these civil servants. That no, you can go and withdraw. Can they go and withdraw? Where is the law? Because that thing, pensions is under the law. So you can't just wake up and do whatever, whatever. You must follow the law. Where is the law backing that policy of yours? Ufe weka weka. But civil servants balechula. Ama civil servants balechula bamudala. I don't even blame you for moving around with a chair. Twaliumfwa ati chipuna mulenda ne chipuna. Tamwikala pa fipuna fya ku State House. Mulatina kuti babibikirapo something. I can understand you. The people who are complaining, most of the people who are complaining among civil servants, baku State House. Ku State House, they are busy complaining there. They wrote me chilete chwe chitali explaining tuma allowances bafola ati nefyakulya mulebatana. They told me that you have even slashed ifyakulya. Ushe Hakainde Hichilema mwabashani kanja eh? Eh? Mwabashani Hakainde Hichilema. Mulefu abantu baku State House bale kumatebete mukulya obwalishua. Abantu baku State House ababomba mu State House bale mukulya obwali kumatebeto. You have cut mulebatanina kumona ifyakulya. They are complaining. Tebufinde bepa namwishiba nokwishiba. You know. Workers at State House are complaining. They complained. They have told me. They are complaining. Civil servants there. They are saying the West civil servants, yes, we work at State House and the people think that we are enjoying. No. Things are bad now for us. Balya bakwempa balya, things are bad, tabalelya nangu chimo. Takuli ifyakulya. Ifyakulya namujuba. Kwaliba ubuteko bwa so sure. Eh? Aba ku State House bale yamukulalya wali mu matebeto sure. I can understand. Nomba kumwenso ifi ndelanda namwishiba nokwishiba. Bushe ndabombako ku State House tamwenda nechipuna. Muleenda nechipuna bamudala, muleenda nechipuna na driver uleenda nechipuna nimwishiba. Neshina kuti namulumbula papeni. Uenda nechipuna, muleenda nechipuna bamudala kumwenso. Why, how can you lead a country like that? Treat people good. Treat people good. Once you treat them well, you won't be scared of that chipuna. You won't need that bodyguard from Beijing. Katwishi nga nisango mawenu katwishi. You won't need him. Because people will love you. People will love you. But because you are treating people so bad, you are so scared. And you are causing more problems. You are going to Edgar Lungu. Mukula sonkomona Edgar Lungu. Mukula sonkomona Edgar Lungu. Te kwa kusonkomona kula mdala. Ndeko wakufe chinga. Ishilelandira tulandwa kwati Edgar Lungu shani shani ndamumvwa bwino. Fishing kafe mdala. Fishing kafe. Even you, when you were in opposition, I used to speak for you. I used to speak for you. I used to tell Balungu to say, if you want to start a just like I'm telling you that what you are doing, kula sonsomba sonsomba Edgar Lungu, it's not right. And even the people that you are sending, they are not happy.